ku intensidat haltu. Siman pasá awa kai i siman aki atrobe. Den e kaso aki debe semper tin un standaard procedure kon nos ta handle ku e partinan aki. Den e kaso aki nos ta bai semper pa wak e uitmondingnan promé, pa monitor esaki, pa wak kon e ta, den ki estado e ta. Siman pasá e tabata out of nowhere el a kuminsá kai masha duru mes, e ora ku nos a saka hende nos scout pa tira un bista. E primordial ta nos ta bai di biaha na e partinan di Ritz Carlton, e uitmondingnan. Na Eagle Beach tambe nos tin un uitmonding, nos tin na Sun Plaza nos tin un uitmonding di e nanan. Anto di e nanan nos tin na Driemasterstraat i banda di ex DW i na Antraco tambe nos tin e parti. Tur parti. Prome flush di awa, semper bo tin hopi sushedat ku ta bini ku nele, anto bo tin ku halele kitele for di djele sino e ta plòk e rooster etcetera. So nos standaard procedure ta hasi esei, wak e, monitorea, wak unda e ta, atrobe mi tin di bisa si e awa ku a kai ta hopi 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 haltu. Den e kaso aki si nos kompar'é ayera el a kai den 45 minüt ongeveer 31 i mei gemiddeld millimeter den 45 minüt, esaki men 0,7 millimeter per minüt, pa mi asina aki. Si nos kompará ku horkan Ivan, tambe ta den 8 pa 2 en piko millimeter den 3 pa 4 ora. Si nos delen dor, e ta kom op na 0,68 millimeter per minüt. So e intensidat ta mesun hopi ku un horkan. Esaki no tabata esaki ta un wolkenbreuk, si por usa e mesun termo ku CMO ta usa. E ta hopi awa. Nos infrastruktura no ta traha pa asina hopi awa direpente pa bai pa desvia, duna e tempu si pa e bai. Uiteindelijk e ta bai, e kamindanan ku nos ta wak ku tin difikultat pa bai, nos ta bai wak oke kiko ta e problema, kon nos por hasi esaki mas mihó limpi, kiko nos por hasi atrobe tin sierto kos nos por hasi akut. Tin sierto ku nos por akumulá data, to so tin par di kamindanan ku a bini awor ke a bini a presentá. So tur kos ku nos hasi awor ke ta kolèkt data bai den djele huntu ku Antwerpen Planning pa wak kon pa nos desviá esakinan dor di e tur e kresementu di e kone i pa wak kiko nos por hasi den e partinan aki tambe. So den e kaso aki esei ta ayera nos a haña par di melding, DW ta zòrg pa e openbare werk, e openbare infrastruktuur. E parti paden di kas nos no ta drenta. Si nos lo drenta ter ondersteuning di brandweer. Esei si nos lo hasi, si brandweer mester ayuda un aki kaminda den un persela, nos lo bay ondersteun brandweer den e kaso aki. Dewi mes no ta drenta den un persela, Dewi semper ta zorg pa e infrastruktura pafó i e parti openbare weg, esei si ta op in orde.